Buenas tardes a todos los del canal WZ Diagnóstico Automotriz. Estamos en este momento reparando una camioneta Cherokee 4G. Viene por una falla, se le montó, se le limpiaron los inyectores, se le hicieron las pruebas pertinentes sobre las bobinas, se probaron las bobinas, se probaron las bujías, se cambiaron las bujías se cambiaron. Se le hicieron las pruebas pertinentes a las bobinas y se limpiaron los inyectores, se le hizo el kit completo, se le cambió el kit, se le revisó el sistema de aire, de vacío y todas las pruebas pertinentes a esta camioneta, prueba de gasolina, presión, pero la camioneta sigue con un malfire, en el pistón número 5. Ya van a ver, ahí está, un malfire. Ya está en mínimo. Doce malfire y en los otros pistones trabajando como debe ser. En el 5 llega a subir hasta 117. Como está fría, solamente logra llegar a 64. Cuando está caliente llega a 100 y pico, 117, 100 y algo. Y por tener esa falla, la camioneta prende el engine, lo prende por 3, 4 párpados. De 3 a 4 párpados logra encenderla cuando va andando. Aquí en pare, como tal, como pueden ver, está en pare. No logra emprender el engine, pero va andando. Y el cliente me dice que él le da prensa porque a él le gusta correr y depende por 3 veces palpita o 4 veces palpita el engine. Tú metes el escáner, salgo de malfire, busco los códigos. Ahorita no los dan, mira, están borrados, se borraron y no los están dando. Pero como pueden ver, la camioneta tiembla. Tiembla la camionetica. Este es un video que quiero montar porque es una fallita que viene por un malfire, viene con una fallita, estoy temblando. Entonces el cliente quiso que le cambiaran los inyectores, que se le hiciera el mantenimiento, que se cambiaran las bujías. Son 16 bujías que lleva este motor, es un 5.7. Es el EMI 5.7 de 8 y quise montar este video porque está muy concreto, o sea, el carro está taqueteando y voy a tumbar la cabeza motor, lo que nosotros llamamos aquí en Venezuela la cámara, la voy a tumbar para verificar el árbol de lea, porque es el árbol de lea que está desgastado. Después de tantas pruebas que le hice, me di cuenta que es el árbol de lea que está malo. Les voy a mostrar. Después fue la prueba que hice y sigo el video. Sigo con el video. Para que vean lo que está sucediendo en esta camioneta.
El 1, chévere. El 3, chévere. El 5. El 7. Perfecto. Tiene un leve, uy, está calientísimo todavía. Tiene un leve movimiento, pero es pequeñito, o sea, ni se logra sentir. Pero este sí está malo. Es que con tan solo hacer así, mire. Este ni se mueve. Este menos, el otro menos. El único que está moviéndose es este. Si logran ver, el espacio que tiene tan gigante, demasiado. Entonces vamos a apagar la luz y voy a tumbar la cabeza completa como tal. Voy a tumbar todo lo que es la cámara, pero para poder tumbar la cámara hay que tumbar el cuerpo de aceleración, el cuerpo de admisión, todas esas cosas. Y sigo con el video para que ustedes vayan viendo lo que le vamos a hacer a esta 4G. ¿Ok? Bueno, chévere. Seguimos con el video. Ya tumbamos el cuerpo de aceleración con su respectivo cuerpo de admisión y todos sus peteteques. Ya vamos muy avanzados. Voy a mostrarles que aquí se ve mejor. Ya se ve mejor. Cuando tumbamos completo, pues ya les muestro completamente el sistema. Esta es la falla. Esta es la falla del carro este. Y todos están en perfectas condiciones. Solamente ese es el que tiene el juego. Tiene demasiado. Voy a terminar de tumbar y sigo con el video. Ya es de noche, pero he tenido trabajo y no me ha dado chance de desarmar la camionetica, pero como pueden ver es un trabajo bastantico, pues no sé ni qué palabra decirle. Hay que echarle bolas, digo, como se dice aquí en Venezuela, hay que echarle ganas, porque hay que desarmar muchas cosas y hay que hacerle, pues. Sigo con el video cuando apenas lo tenga ya la cámara tumbada. De la 4G ya se tumbó la parte de los taquetes. Este es un taquete que está bueno, son taquetes hidráulicos, y este que está dañado, está trancado, no gira, se trancó y se tuvo que haber tragado el árbol de leva. Permítame la otra. Si pueden ver, miren cómo giran. Esto gira. Y el que está dañado no hace nada, se tragó. Se molió completo. Aquí ya llevamos la mitad del motor desarmado. Me está ayudando mi compañero, un pana full mecánico que me está colaborando con el desarme, porque tienen que ser 2 personas para trabajar más cómodo. Entonces, cuando terminemos de tumbar el árbol de leva, seguimos con el video. Okay. Ya se tumbó medio motor completo, se sacó la leva, está bastante rayado, pero el cliente dice que la deje así. Pero como pueden ver, aquí está el mal.
del MyFire, el pistón número 5. Todos están chéveres, todos están buenos, ninguno está comido, solamente está comido el que se dañó y se tragó. Mira la profundidad que tiene. Esta es la profundidad. Árbol de leva dañado. El MyFire que va a presentar el pistón número 5 era la leva por comida, se tragó con... ¿De qué están los otros? Aquí están, con el taquete. Este está bueno y este está malo, trancado, fundido. Al parecer es que montaron mal los taquetes, pero ya será cuestión de comprar los repuestos y armar. Después que tengamos armado, seguimos con el video para mostrarles que ya no hay más fire en la camioneta. Y un saludo aquí a la cámara, compañero de trabajo.